Къенин чи гунугдин мугьман Ханжан Къурбанов. Куьн атурай, рагъ атурай. Пара кьадар сагърай. Гьабуру за гаф гана хьи, зун мад хкведа, жи ихтилат гьеле куьтягь хьанач. Гьавиляй зун хтун хъувуна мадни жи ихтилатдин куь хъийин патакай. Дагъустан Республикада гьихьтин вилиз аквадай дегишвилер кьиле фена? Сад лагьайди форум авуна чна еке. Сергьятрин, Азербайжанни Дагъустан сергьятрин лап рекье авуна еке форум. И эхиримжи йисара 5-10 йис са чи лезги халкьдин чӀал ваъ, муькуь халкьарин, Дагъустан халкьарин чӀалар яваш жезва. Са чӀалалди, Камран стха, чи халкь садавайни терг жедай туш. Вучиз лагьайтӀа чи халкьдин арха язва Аллагь. Аллагьди хуьзва чи халкь. ГьакӀ хьайила чна сад тир касдиз, чна гьамиша рикӀяй, мискӀиндиз фин туртӀани, чна рикӀяй гьадаз пара ихьтин, гьикӀ лугьун за, икрамзава. Икрамун кӀанзава гьадаз, чухсагъул лагьайтӀа жеда? Пара кьадар сагъ. Пара кьадар сагъ. Куьне лугьузва, вучиз диндиз душманвал ийизва? А дин ачухайла, диндихъ галаз дуьз алимар атанач. Зунни арабир гьабурун арара хьанва, заз акуна абуру, къеняйни акуна, къене патайни акуна за, терезрал вегьена, Аср лагьай сура. Ам лагьай чӀал я, сифте чӀалахъ кьунамазни на хъсан крариз алахъна кӀанзава. ЧӀуру ваъ, заз, ваз, векъиз, амиз, гатаз, рекьиз, цӀаяр тваз, ваъ, дявеяр чӀугваз. Са ихьтин кьил чӀуруз са кьве гаф лагьана, ихьтин еке бармакни алукӀна, тюрбан ихьтин еке чӀурун туна, араб чӀалал ихьтин кьве гаф лагьайла, чини чӀурна. Абуруз ам еке са кас хьиз. Вуч жеда лезги рухван тарих Азербайжан пата хьайитӀа? Вучиз чна квадарзава? Вучиз чаз квекай кичӀезва официал Бакудиз? Вучиз чна тарих амиз кӀанзава? Дуствал хьайитӀа, чи лезги халкьар ахьтин халкьар я, са лезги халкьар ваъ, муькуь халкьарни Дагъустандин, чахъ галаз дуствал хъсан я. Ам урусризни гъавурда кьазва яваш-яваш. Чилер, чаз бубайрилай атанвай чилер я хьи, чна космосдай атанач хьи чун инал. Чун са шумуд агъзур йис инал уьмуьрзавай халкьар я. Ша чна сад-садаз гьуьрмет ийин ман. Азербайжан патай авай лезги культура хкажзавай лезгийриз Дагъустанда лайих тир артист, халкьдин артист тӀварар гузвач лезгийриз. Анжах Азербайжанда авай азербайжанвийриз гузва. За ваз са мисал гъин исятда. Вири и суалар вуна лагьай, муькуь суаларни гьадалай артух вири хкаж жезва. Вучиз лагьайтӀа связь соотечественников, ну, ам лагьай чӀал я, сад-садахъ галаз алакъа хьун. Гьабуруз, инсанриз регьят авун патал. Исятда сергьятар агална гьикьван залан хьана, сифтени-сифте низ залан хьана? Чаз. Къуба патан лезгийриз, вучиз лагьайтӀа гьар сеферда, гьафтеда са сеферда, гьич тахьайтӀа, къвез Дербентда, ГъепцегьераллА, заз акуна эхир, Азербайжан номерар алаз, къвез шейэр къачуз, а пата гуз. Амма им тир мус связар, гила связар атӀана. Авани хьи информация, мукьвара Дагъустандин девлетдин векилар, министрар я векилар Бакудиз фена и кӀвалахар, и проблемар эцигин патал, гьялин патакай фида лагьай информация авазвани?